Omosamaria ore nomoyo bw'ogwancha korwa ase ewodi ya Kitutu Central ime ya Kitutu Church South nigo abwatukire obokonyi ase amate ya Peter Gesengi oyio ore nomochando bw'obongo. Gosanga nabariki b'amang'ana nigo eamate eyio yaba yaba ekoiraneria mbuya ase okonyora enyomba eyio ase korende bagwetera amakong'u anene chingaki echi iga bare nemeroberi y'okweni omong'ina bw'enka eyio. Omoriki oito Diponi Asanya norogotirwe ase enchera y'oboikeranu. Negetambokero ki'ogokuna amagima ase abatari kwenyara. Ime y'ekenyoro kia Nyankwara, eward ya Kitutu Central, ebunge ya Kitutu Chache South, Omosamaria Penton Momanyi nigo bono amwagacheire omosacha oyomo enyomba, oyio bono ore nomochando bw'obongo. Amarieta nkorokwa Ronald Momanyi Onyiego, oyio ore oyo osirete mama moke, oyo buna arwarete iga na mbwamwabo. Ekeene oeteire obogima obokong'u, naende tiga toiranerie ng'a mbuya mono ase eng'encho y'omominto omorai Benson, ekeene okorire emeremo emenene, ekero eango yane yasire onsogonyo narwane esegi. Omosacha oyo iga bw'emiaka ya egatwa ase erieta Peter Gesengisage nigo aiboretwe kare buya akamenya gakwerigeria ase enchera engiya. Omwana oye Gesengi nabo akinete buya, akanyuoma buya. Arenge omontereba bw'epigipigi, naende nere omonto omotang'ani koba kogendia epigipigi korwa ase ekenyoro eke kia Kianyakwara. Akaba bakomenya buya, bakanyora abana babo buya. Omwana oyo agaika gati kabere agachaka korwara. Gosangania amate ayio nigo bono bagendererete nemeroberio y'okomoenia amamumu abo, oyio bakagosiria obogima bwaye, naboigo Oyio konyore obotamero ase emiaka emenge. Omong'ina oyo buna asirete, nere konya orendete egesengi oyo buna momoroche, nomorwaire, orwanereire, omorwanereire nere oge komoroseria kera egento. Oroche rende buna obogima bogokong'a, akanyora bwakong'ire akaenda sobo, akamotigera mama omwabo. Mama omwabo obeire okomorenda, nere ore komorugera, namaete chinsa agocha omo o buna acha aikaransa gesieri iga amaete ng'a nendagera atagete. Ebahati embe murere Saitani buna are, omong'ina oyio nararete, mocheri are, atakeire korusigwa aenigwe. Ensemo yende omong'ina oye ase erieta Nyanchera nigo abete gakong'anya kobwatekana nogokong'a kw'obogima. Ore iga nobokong'u sana gaki moroche nonya nigo, obogima bore obokong'u bono na mwensi gocha nonya na abana bonsi nabo bare abande nabo bare maate abwo. Nonya enyomba mwarora ng'aki ere, bono bono saa eye nachete nigo omoino nachete. Bono moroche abanto ebaroche ng'aki eye na amang'ana amange bono ase emechando nere iga ere naende inche korigereria. Eh, kende gionsi nabo nachete iga naende bono kende gionsi iga momoino ande na, mbwati nonya nase bono. Ase bono bainerie mbuya mono gochia ase Omosamaria Benton Momanyi, anene ase ogokonya eamate eyio naboigo korwa okoboria gochia ase baria bare nomoyo bw'ogwancha Gokonya eamate eyio anene omwancho bw'okonyora oborwaria ase nyagitari erio anyare kogenderera korenda eamate yaye. Bono obokong'u bore ase ekenyoro eke na omochie oyo nobonene mono. Ntoganetie omwana oyo iga akonywe, anyore nonya oroche akanyomba kamuna kare iga nkaraera. Kende nkeiyo nyomba na omorangu toiyo tirisa teiyo, abaisani abaya. Nigo naende nare gosaba ng'a omwana oyo tarwareti moono, lakini are konyora ng'a ogokonya airwe nyagitari, nabo akogwena naende airane ase emeremo yaye ekiagera nonye bono nkorakwana tore komo nabo agoteba ng'a ng'a epigipigi ngende. So nabo tware koirania ng'a mbuya mono, na barai bande bare eru, oyominto Ericha mbuya mono sana. Mbuya mono ase omoyo oyio, naende buna mwarwanete esegi eria mogatoretera oyominto onsogonywa, tiga Nyasae abasesenie. Naboigo nomorai Benson, na bande bonsi bare eru gotokonya, gaki ase omoyo bw'ogwancha, twabasabire motokonye. Korwa iga ase ekenyoro kia Nyankwara kegotoka eward ya Kitutu Central ime y'ecounty ya Kisii, eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.